Adianutem, tashi maitba taküm ka saka, maneni Tsüngrem o jembitsü asoshi, mapang angu nung kanga dang pelashisa nokdaker. Tsüngrem o angatsü asoshi shinok renema lir. Temoatsü angutsü asoshi asenok ajaki sarasadema atadi. Tasen lai nung, tanganütsü aketba, aser ano jangratemtsü, aser temeim agi sünga aliba lai tokong ka yamai ni azünger. Nenok tepelemer aser küreta abener ajak kü dangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Nenoki kü süngra nung apuang, aser ni nungi angazükang. Kechiaser ni ajemalur, aser mulungsentsü anek aneker, aser nenoki nenok tanela asoshi anisüngzük angutsü. Kechiaser kü süngra mela melar, aser kü ko pongpa pongpar. Jangratemtsüka iba lai asenoki angudang, kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Iba lai ya kodang asenoki reprangdangdir, yangi ojang ishika asenoki tamasa aji reprangdir, aser ibaji tepelemer, tepelemer ta shia lir. Aser iba tepelemer shisatsü indang asenoki angur. Anungji shisa pulurtem ta shia, tepelemer tetezütsü shisa pulurtem minyaknüba ka kangshia inyakdaktsüba. Anungji parnokji tepelemer anisüter aliba taküm ta ashir. Ano ojangji reprangabang khuret, aji khuret tulu, küreta bener ta shia lir. Khuret tulu, küreta bener. Anungji ya kechi ta sürabang, ozüng khuret peloktsüba. Aji ozüng agi oppress asüba, ozüng agi kayongi ala kümdaktsüba. Iba tangatetbaji aji khuret tulu abenba indang shia lir. Aser ano anisüngzük shia lir. Anungji anisüngzük agütsütsü indang shia lir asübaji, tebilemtsütem malensütetba, junga amshitetba, tebilemtsütem junga amshitetba, aser iba jagi anisüngzük agütsüba asenoki angur. Aser angazükang ta shia lir, ya taküm nung tejangraba adokdaktsüba, aser angazüktsü koma lir ibaji mapa küma inyaktetba, tetezü, inquiry aserbo practice aser habit, item ajakji iba angazükba nungji tensema inoka yutsü lir. Ajemalur aser mulungsentsü anek aneker ta ojang nungji inoka angur. Aser ibaji temenen ozüng ama tesashi khuret agi nenenba ama masü. Tetezü, tetsübu ta shir, tetsübu ma. Yisu süngra abentsü ya tetsübutsüka masü ta shinüba iba tangatetba janga ta lir. Mela melar, pa süngra, Tsüngremer süngra jabutsü mela melar. Anungji süngra abentsü atema shisatsü tapensa Tsüngrem nungi anguba agi mela melar ta ashir aji. Aser Yisu ya shibaji kü ko pongpa pongpar ta shia lir. Kanga dang tepongba. Anungji Yisu Khrista süngraji tepongba. Ibai asenok iba lai tokong nung tiyongtsü orenji lir, takinüba orenji lir. Anungji Yisui asen khuret ajak indoktsütsü ta pai mashi. Saka Yisu Khrista den koji abendang, tepongba pa den jangratatemba yamaji bentettsü ta asüba iba ojang jagi tangatetba agütsür. Iba lai tensa koma liasü, iba mapang nung Yisu Khrista ya kechiba jembi, aser ya koma liasü ta asenoki reprangdangrabang, Pharisi nungertemi ozüng kübok nüburtem kangshiba tensa ka liasü ta ashir. Mati 23:2 nunga tozülur aser Pharisitemi Mosa den, Mosa menden nung mena lir ta shi. Mosa menden nung parnok konang nüngsang agi amenba indang shia lir. Pharisi nungerji Mosa ozüng ratettsürtem, ozüng kübok alitsü yamaji Pharisi nunger küboka alitsüla ta nüburtem dang akangba mapang ka liasü. Anungji 4, tokong 4 nung reprangabang, hao parnoki ko tarit aser maremtettsüba alembanger nisung tapubang nung penloktsür. Saka parnoki pei sasa temeyong agia mokongshir ta shia lir. Iba lai ajanga angatetbaji kechi ta süra, Israel nunger ozüng 663 tashi, oda 300 tema, yabo tinyak, yabo techi, yangjibo tetangshi ta asüba ozüngtem, aser 200 tema, ibajibo tenla agüjang, ibajibo inyakang, yamajibo jembiang ta asüba ozüng aika 663 tashi nüburtem benshitsü asoshi ozüng agütsü. Aser Israel nungertemi item benshitsü asoshi tamakok tulu liasü. Israel nungeri ozüng benshitsü merangaka, aiben tamakok aluba ajanga taküm nung, kechiaser tetsübu, jashidaktsüba, tiptem maliba, tamakok agi parnok sünger aliba otsü nungji angutsü. Yisui iba talenba ozüng nungi salatsütsü atema, temeim ani süngzük angutsü atema tajaba sangoktsüba iba lai ya lir ta asenoki angur. Tejen Lai ozüngji tajung, temeshi liaka, iba ozüng ajanga meimchir nem nüchiso magütsütettsü ta Yisui metet. Kechiyong iba ozüng ya tema teprangtsü yimsü yimbong asoshi dang liasü. Iba ozüng benshiba ajanga meshiteta alitsü ta sayua liaka, mebenshiteta ajanga taitsüba agi sünga nüburtem aliba liasü. Kechiyong iba ozüng ya temulungjang telongtiba nungi masü. Saka iba ya tema teprangtsü nung, iba ya tesayuba ka merükteta alitsü indang ta asenoki angur. Anungji iba ozüng ya chichiba nung taküm melenshitsü atema masü. Saka rishi kangshir ka mesük ta shir. Iba ozüngji agütsü saka rishi kangshir ka mesük. Anungji Yisui taküm rangben temelenshi adoktatsütsü aser Tejen Lai ozüng khuret nungi nüchiso angutsü asoshi iba tajaba lai ya agütsü ta asenoki angateter. Kechiyong ozüng tatembangbaji Yisu Khrista dang lir. Kodang asenoki Rom 14 nung züngdir, kechiyong tamang akar shia metendaktsütsü asoshi Khristaji ozüng tatembang lir. Pa dak alaka tanga kecha mali ta asenoki angur. Anungji pai kechi sayu, pai kechi ozüng lateta toktsü, ibaji tatembang. Aser asenok meimchir asoshi, ibaji asenok asoshi tatembangbuba Yisu Khristaji ta asenoki angateter. Yisu Khrista ozüng aser Tejen Lai ozüng asenoki kodang reprangdanga metemdangdir, Tejen Lai ozüng jagi tema teprangtsü melenshiba indang sayu. Saka Yisui temulungjang telung len tonga ya melenshitsü sayu. Anungji Peteri Tejen Lai ozüng agi masü, saka Yisu Khrista osang tajung ajanga tekümtet nüchiso agütsütettsü ta kuli agütsüba. Yangi Tir Mapa 15:11 nung asenoki zülua angutsü. Aser ibaji yamai zülua lir. Anungji kechi süngra asenoki mesüra asen tetsü tebutem ya abentsü mokoki liasü. Ibaji tamangertem tukong nung pongokja kechiba tang nenoki Tsüngrem atidanger. Saka Kibuba Yisu taochi ajanga asenok koda kümzük, parnoka yamaji kümzüka, kümzük ta asenoki amanger. Tanü Khristan arogotem nung, Tejen Lai ozüng teratemshi aita kangshitepba ngua arudagi. Adianutem, arogo nung ozüng sa ozüng yangluteper. Aser arogo nung ozüng agi anidaktsür. Tamanger, saka tamangerji yimsü jagi, yimsü ozüng jagi anidaktsür. Ken mapang ka, Billy Graham evangelist kati sayutsüngiba ni yamai angashi. Asenok tamangertem, meeting sa meeting lia, ozüng sa ozüng adakteta yangludang Yisu Khrista arujago ta pai ashiba ni kodanga mamer. Adianutem, arogo nung ozüngtemji Tanela Temeshi aniba lenmangtem atalok tatsütsü atema yangluba lir. Saka aiben arogo nung ozüngji nisunger tashi mait aser tangatetba maliba nung ajemdaker yangluba asenoki angur. Aser iba jagi Tsüngremi sentong matalokba tajung ta bilema inyaker, saka Tsüngremi sentong mangateti nisung kolok sangarsachi nung itemji benaodang arogo nung Tsüngrem sentong matalokba asenoki angur. Tanü tensa temelenshi ka kiner, saka tejen ozüngtem melenshitsü memulunger. Kecha aser arogo mainba asenoki angur. Ya meteti, arogo aser kecha taküm nung Tsüngrem Tanelai mulungba mangateti, nisunger tekolak sangrasangji tashi temetet nem anidaktsüra, anogo liragi küm 40 nü, küm 40 akümba metem ataloktsü akok. Asen takümji arogo nung nungtuku ka ama inyaker asütsü akok, tenzüker asütsü akok. Saka asenoki asen temetetba nung mesüra Tsüngremer sentong mangateti kodang anidir, adianutem, asenok kodang iba arogo tenzükba nungi, leniba nungi kodang anener, ano maninisa Tsüngremi asenok anener külen pa sentong tubusa benarutsü aser pai iba to atalokdaktsütsü. Anogo lirji, küm 40 akümbaji, Tsüngremer taremzük, taochi, aser counseling nung aketba mapa rengka lir. Ozüng tongtibang ka, saka ibai tanabuba mapa rengka dang ta asenoki angateter. Asenoki iba lai nung bushidang, ojang tongtibang ka lir, aser ibaji süngra. Süngra, Yisui iba süngraji abentsü tajaba agütsüba yangi tongtibang onükji lir. Kodang süngra ta südir, ibai nashi aluala tzü atema tokong nung alenlokba süngdo asen nüklai arur. Alu alari, alu alatsü nashi aniteter aliba, den ano nashi tasen ka külemi alu ladaktsür. Nashi koba alu alatsü asoshi aniteta lir, iba jagi tasen ka pa den süngra nung külemi alenloker train asür ta shia lir. Tanü ibaji reprangdang nung, tejenba koba train sa lir, pa jagi tashi agi taremzük agi mapa inyaker aser iba nashi jagi tasenbaji azüoka külemi tajung kümdaktsür ta shia lir. Tanabuba nung nashi anarbonglaji süngra ka agi dang alentepa li nung, tena pilatsü makok, anungji tejenba nung jagi tasenba jagi item ajaki temi angazükteter ta tatishitsü ka asenoki angur. Laishiba nung süngra tatishitsütemji reprangerbang, alar tia idaktsüba, kin ka te kin ka ajemprepa ayuba, tangar küboki aiba, tashiyim agi mapa inyakdaktsüba, khuret tulu benteloktsüba, rishi kangshiba, aser temenen talenba, item ajak ya aji süngra ta asüba tatishitsü nung amshi asenoki angutsü. Anungji süngra aputsü tajaba, Agütsüba tetezü kechi ta asenoki taonung bilemdangerbang, ya Yisu Khrista nütsüng akümtsü atema tajaba agütsüba ta angateter. Anungji taonung ya nütsüngsüba atema tajaba ola ka ni agütsüner. Yisu süngra asenoki reprangerbang, tazükba jakla pa dak lir. Tangar kübok yitetba, tangar tenzüktetba, tashi angaba, angazüktsü jangraba, meranga inyakba. Kodang asenoki item ojangtemji jungjunga reprangdir, Rex kabo agir, timtem kabo agir ta asüba süngra benoker angazükba, meranga inyakba, angazüktsü meranga aoba, tashi angatsü tila kümba, yamala aika Rex agia dang angazükba, Yisu Khrista benaruba süngra nung itemji sendaka angur. Aser nütsüngsüba nungji, aser süngraji, kodang asenoki metemdanga reprangdir, iba laishiba, koba asenoki Mati 11:28 nungi 30 züngogo, Khristantem rong nungi mechita tajaba ka Yisui agütsüba. Aser ibaji, arogobur, nenok kü sülen aniteter sangja, kü ko abener sang, kü den külemi süngra nung jaja, benang, ta ayongzükba tetezü kechi ta sürbang, nütsüng, pa nütsüng akümtsü tajaba ta asenoki angateter. Adianu, Yisu Khristai pa nütsüng bushir. Arogo nung nokti jentilaka nütsüng pai akiner. Pa tenzüktsü asoshi nütsüng akiner. Missionary arogo nungji, Khristan arogo nungji, nütsüng meyanglurabang, nütsüng melirabang, iba arogoji tetezü mali ta asenoki angateter. Anungji nütsüngji akümtsüla. Kechi südi saka tamanger ka, Yisu Khrista dak amanger Khristan ta sürbang, pa nütsüng akümtsü asoshi asenok iba tazükba temji alitsüla. Ashiba ya shir, iba nütsüngsüba yabo special tajaba. Anungji arung, arungja arung, kü süngrabang, nenok kechiba yamai timtemer, nenok sasa kechiba yamai shisa bulur, arung, arung ta, pa temeim ola jagi asenok dang ajar. Anungji arung ta asüba, ibai temeim tajaba, koba nung meranga, aser nendaka, aser kanga kümdanga inyaktsü atema ajaba ta asenoki angateter. Anungji pai arungja arung, kü chirtem nütsüng kümangja ta pai ashir. Anungji pai kechi atema arung, come, come, arung, ani süngzükang, kü den lirabang, ne sasa na mejajatsü, ni shisa saka agütsütsü, ni yaritsü, ni tangatetba agütsütsü. Khristai arung, arung ta asenok ajar. Aser tanabuba osang tajungji, ni nungi angazükang, kechiaser ni ajemalur, aser mulungsentsü anek aneker, aser nenoki ne tanela asoshi ani süngzük angutsü. Kechiaser kü süngra mela melar, aser kü ko pongba pongbar. Adianu iba ya jangratemtsü lai tokong masü no. Pharisi nunger ya ashir, onoki sayuba inyakang, aser onoki ashiba angang. Saka Yisui Khristai ashir, kü dangi arung, kü dangi arung. Ibai kecha personal tajaba. Nenok arogobur, arung ta masü, na arungja, na arungja ta pai asenok ajar. Khristai ajabaji, sentong ka agitsü atema ajar masü. Mesüra ken arur aotsü atema ajar masü. Mesüra tamang pa yimsü ka angazüktsü asoshi ajar masü. Saka pa nütsüng akümtsü asoshi ajar. Anungji, pa den jajatsü, Khrista den jajatsü, aser iba temulungtetbaji tamangertemi mulungtettsüla. Hao, ni Christian kibong nungi aso, ni Christian ka ta shitsü akok. Saka iba dak alia, tamang tarokba nung Tsüngrem den jajatsü, pa nütsüng akümtsü, temulungtetba asenok nüngdaker. Christian akümba tetezü, Yisu Khrista den teti alitsü, aser pa nütsüng akümtsü atema ajar. Arung, kü dangi arung. Adianutem, ibai atamata tajaba ka dangbo masü. Ibai taochi, aser temeim indang, temenen taya tokba indang, aser tepela anisüngzük indang, tajaba asenok nem agütsür. Tanabuba Korinth 16:14, mamangertem den süngra kasa nung taputep. Adianu, anati makina yonga süngra tapu ana lir, ka masü ka aputsü. Ka masü ka aputsü asenok ajak. Adianu, na ya koda bilemer? Temenen süngra, mesüra Khrista süngra, koba aputsü? Tanü arogo nung, pa tenzüktsü asoshi, nüburtem jenti liaka, aika pa nütsüng mekümtepa asenoki angutsü akok. Nütsüng akümtsü Tsüngremi Yisu Khrista-i ajar. Koba süngra na ya apuner? Khrista süngra aputsü ni ajungshir. Kodang asenoki ni Khrista süngraji apudi ta bilemtet idangji, ready to learn from the master. Kibur nungi angazüktsü renema alitsüla. Kibur nung, kibur dang temulung lemtettsüla, tashi angatsüla. Kibur dak kimi commitment tajungji yutettsüla. Aser kibur nungi shisatsü meshitsüla. Iba ya nütsüngsüba duty. Parnok nütsüng akümertemi, shirnok nütsüng kümer parnok item ya teti bushia reprangtsüla. Aser Khrista kiburji, masürbaji, pa oji tama, ibaji tama ta asenok nung, iba tangatetbaji ret ret ta yutsüla. Anungji adianutem, tatemsa, ni asenok den tayongzükba ka agütsü asübaji, tanü tamanger jenti adokogo, alima sobaliba, arogo nung ozüng agi aniba, tabur jenti, aser humanitarian program jenti, ajaki tai masü, saka sa, tongtibangtibaji, pa nütsüng kümer, Yisu Khrista den alitsü asoshi asenok amanger. Adianutem, alima nung alidang, pela lidi sürabang, pa den, pa dak amangba khuret ka ama masü. Saka pa dak abenbaji, pa dak tanglokbaji, aser pa süngrabubaji, asenok ani süngtsü asoshi tajaba lir. Anungji, na Jerusalem agütsütsü khuret sa bilemer asü, magütsü nung nung agütsütsü ta na bilemer asü, na arogo sentepi aotsübaji, maotsü nung aotsü ta bilemer asü. Adianu Khrista den na taküm benanga agütsür, pa agizüker, pa kümtetakba ta agizüker, pa den jajatsü nütsüng kümerabang, item ajakji temela aser temoatsüba nung atemtsü ta, iba oji ayongzüker tangashia ajak maneni Tsüngremi moajang. Kanga pelar.